Хакасиядағы технический институтта чиит учёныйларның наука оңдайлары кибірліг марии ирткен. ХТИ-ның, ХГУ-ның студенттеріне, школалар ӱгренҷілеріне чапсых істезіглерін чон алнына сығарар оңдай 20 чыл мының алнындох пиріліп пастаан. Тоғысты узарадарға хабысчаң аймах хазна программалары пар, теен Хакасиядағы чиит учёныйлар чӧбінің кнезі Елена Тинникова. Ідӧк науканаң тирең айғазарға килкім істезіглер чыындызының президенттің гранттары пирілче. ХакНИАЛИ-да піс, вот, чиит учёныйлар, утып алғабыс грант, президентский грант. Ол президентский гранттарда ӱс кізі піс араласчабыс. Пістің грант 2 чылға. Пу грантта піс істесчебіс или кӧзітчебіс, хайди хакас кізілер аалдаң киліп городта чуртапчалар, хайдағ аар ниме оларға килче, хайдағ ниик полча. Марығ тӧрт аймах площадкада ирткен. Искусство институдының студенті Дмитрий Герасимов гуманитарный наукалар площадказында араласхан. Ол харахтаң кинек, пірдее кӧрбинче. Позы ох осхас олғаннарны кічігдең ала баяннаң ӱгредер сағызын читірген. Ол пірдее наа ниме аспаан, че пӧгіні олғаннар чайаачызын тилідіп одырарға. Жюри араласчызы чіли тӧртінҷі чыл тоғынчам. Че піди очный этапта пастағызын. Мының алнында тоғынғам заочный этапта. Тоғыстар кӧргілебіс, істезігліг тоғыстары хайди пазылған ӱгренҷілернің паза студенттернің, прай пу нимені кӧріп, паалағлар турғызып, сығарғабыс иң чахсы тоғыстарын очный этапха. А піди пу институтта, ХТИ-да, я, пастағызын тоғынчабыс. Тоғынчам. Технический наукаларны алза, анда уғаа хынығ ӱзӱрік парған. Мында студенттер пос иткен бетоннаң пӧзік нимес тура пӱдірер сағыстарынаң ӱлескеннер. Аны институтта сынап кӧргеннер. Че чарғыҷылар кӧрізінең, пу проекттің чуртазы узах полбас, паза ол тузаланысха алғым кирілбес, кирек пӱӱн тузазы улуғ істезіглер. Андағ тоғыстар сығарылча чиит учёныйлар мариина.